ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTL. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luelier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ang online shopping with ShopSafe. Download the Amcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bango, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bango, makabloom sa charm. Charm Fabric
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, kung madumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung madumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinblatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinblatika ni Philip Baracena.
Dugang Diyos marahay na aga po sa Indoga Boss. Pet sa 15 kita kan bulan ng Oktubre, aldaw po kita nin Martes. Iba niya to sa lado technical, si Chief Engineer Abelindo Naturalio, ang samuya pong Chief Technician. Sa information, si Chief PSG Jimmy Guanzon. Man sa transmitter, si Ricky Sagayap. Ano man po sa indong pinagigibo sa mga oras na ini. Itong mga malaog sa trabaho, rekas-rekasa na po sa oras na, alas 8 na. Kung may mga laog na alas 8, dapat yaw na kamo sa laog ka na sa indong opisina, sa indong pinagtatrabahuhan. Kamusta man sa mga parantabay niya to, digdi po sa bilog na Rinconada area, Sinman, probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Mamundong barata na naman ini sa mga motorista na nagpautob na na big time oil price hikes ang mga kumpanya kan na lanang unya na aldaw. Sa abiso kan mga oil companies naglangkaw ni na 2.65 centimos an kada litro kan gasolina. 2.70 centimos man sa kada litro kan diesel, asin man 2.60 sa kada litro kan kerosene o ining gas. Sigon sa Department of Energy ang nasambitan ng langkaw presyo ang huli sa nagpapadagos na tensyon sa Middle East na nagiginkaw sa pigaapod na supply disruptions. Epektibo man ang nasambitan ng big time oil price hike at yan na ngunyan na pagkaaga. Kaya kumbaga dagdag gabat na naman ini sa bulsa ka na sa tuyang mga motorista sin namamanwaan. Ako sa napating peso ang pinaglangkaw kundi halos 3 pesos. Bakong suba-suba pag naglalangkaw po ang presyo kan mga produktong petrolyo. Siyempre apektado man kayan sa mga prime commodities. Lalong-lalo na ining mga liquefied petroleum gas na bigla man na nalumpat ang presyo. Pag nalangkaw man ang presyo kan mga produktong petrolyo. Puro na sa nabaga pagralangkawan ang nasa isip ka na sa tuyang mga kababayan. Pero ang bagas po ngunyan nagbabaan presyo kaya lang dahil manggayong pagbabago na talagang mamatian ang paghuros kan presyo kan bagas. Kumbaga naghuros lang nindikit aranihan na po ngunyan. So, mga nainot na nag-kultibar, nagbugtak nin paroy, nag-aarani na dyan nga ni sa banwaan ka na buhi. Mga nakahaninaan mga paraoma. Man minsan sinasamantala kan mga kumprada, binabarato ang presyo kan paroy. Pag dakol na po ang gusi kan paroy. Kaya makairak so mga paraoma niya to na iyon na naman ang maapiktaran. Maray kung nagbababaan presyo kan paroy, nagbababa man ang presyo kan bagas, nababa man gasino sa nakadikit. Garo man sa naarog ka na produktong petrolyo. Pag nag-uhoros ang presyo kan bagas. Kaya
makadisganar baga sa party kan mga parauma. Saka sa party man kan mga paratungod niya to nin bagas ngunya na mga panahon. Sabi digdi ang naga irigasin man 33 na banwaan digdi sa probinsya kan Camarines Sur kana 2023 nakabali sa Good Financial Housekeeping kan DILG Camarines Sur. Asin sabi kan DILG dahil na po sinda makakabali o ibabali. An LGU Camarines Sur sigon man sa Commission on Audit. Pasado ini sa sendang report na sobra sa 1 billion pesos ang disallowances kana local government unit kan probinsya ng Camarines Sur anyari. Samantalang na-awardan lugod nin Good Financial Housekeeping kan DILG. Tapos dahil na ibabali sa masunod na taon ang LGU Camarines Sur sigon sa COA audit. Pero 1 billion ng disallowances ay ano man ineho. Nangangahulugan sa na bakong tultul ang paggastos kan kwarta kan lokal na gobyerno kan probinsya nin Camarines Sur. Tadigdi po sa riyon ka na Bicol ang nakabali sa Good Financial Housekeeping passers pagi kan monitoring kan Department of Interior and Local Government pakakan Commission on Audit o ining Department of Finance asin iba pang ahensya ka na sa tuyang gobyerno ang nakakuha kan mga award iyo an Albay, Camarines Norte asin man Catanduanes Waraan Camarines Sur. Sa mga syudad man, iyon Iriga, syudad kan Legazpi, syudad kan Ligao, syudad kan Masbate, asin man syudad kan Naga, syudad kan Sorsogon, asin man ang syudad kan Tabaco. Sa mga banwaan man sa probinsya kan Albay, iyon Daraga, Ginubatan, Malilipot, Uwas, Piuduran, Pulangi, Rapu-Rapu, asin Tiwi. Man sa Camarines Norte, Basod, Kapalunga, Daet, San Lorenzo Ruiz, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracali, San Vicente, Santa Elena, Talisay, asinman Bensons. Digdi po sa probinsya kan Camarines Sur ang nakakuha ka na SGLG. Iyon Baaw, Balatan, Batu, Bumbun, Buhi, Bula, Kabusaw, Kalabanga, Kamaligan, Kanamaan, Karamuan, Gainsa, Garchitorena, Goa, Lagunoy, Libmanan, Lupi, Magaraw, Milaor, Minalabak, Pamplona, Pasakaw, Pili, Presentacion, Ragay, San Fernando, Sipukot, Siruma, Del Gallego, San Jose, Tinambak, Tigaon, Asin, Ocampo. Bale, 33 pong banwaan ang naka-receive ni na awards sa pagiging SGLG. Di po sa probinsya ka na Camarines Sur. 36 man sa nang banwaan na Camarines Sur. Kain daw so tulong banwaan digdi. Taday nakabali. Mati ko day na-met ang criteria. Sa Catanduanes man po ang Baras, Batu, Karamuran, Gigmuto, Panganiban, San Andres, San Miguel, Biga, Birak, Asin, Bagamanok. Sa Masbate, mayong nakakuha kan Good Financial Housekeeping passers Saka duman sa Sorsogon, mayo bagadigdi. Pero asinsado ang Sorsogon, makangalas man daw yun yung mga Puro award na yun kan DILG pag-abot sa Good Financial Housekeeping. Anyari, samantalang ang Sorsogon, asinsado. Ano ang ginigibo? Ano talaga ang criteria kayo ni? Nga
nga ni, digdi sa siyudad kan Iriga, pirming SGLG awardee, pero maluya bagan pag-asinso. Kadakol na ako ko ang award kan Iriga, kaya alang, pag-abot sa pagbuhay kan mga Irigenyo. Iyo na yan, sabi sa buhay, iyo dati, uda pagbabago. Ini po na dapat isipon kan sa tuyang mga kababayan. Bako maninimbas yan na SGLG ini o financial housekeeping kung ang mga banwa o syudad habalaan pag-asenso ang progreso. Saka mayo man gayong nahihiling na pag-asenso ang sarong lugar. Panoon mo pamanyanin award ang LGU kung ang sarong lugar nagtitios ang mga kababayan niya to, nasabi sa ng award na yan. Paligdi pati sa Iriga, pero mahilig sa naman kita sa mga award, unra. Adakol na bagang mga award na nako akan Iriga, dapat asinsado na po ko taan Iriga. Pagiging mga awardee. Sa mga award na yun pero nagrarahay digdi sa mga na-awardan sa naman. Siyempre, taga-Iriga, nawawatak man, natatagak. Pero dahil taman tinatawadan, ang kakayahan kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga. Kaya lang, pag-abot po sa pag-asenso, kumbaga huri ng marhay, nababayaan na kita kan ibang mga syudad digdi po sa riyon kan Bicol. May mga nagsasabi nga ning mga nakaulay ako na tawag pa nga ning kamukan banwanin Pilis, kabanwanin Pulanggi. Syudad lang ngaya kamo, pambihira niya ako. Ayaw man nga nakapakami no sa ading Iriga. Malay ta, baka sa mga masunod na aldaw. Makaangat-angat man ang mga Irigenyo. Hoy, good morning kay Mayor Rex Olivas and Attorney Nonoy Waferina. Yan po sa City Hall kan Siyudad nin Iriga. Sabi pati digdi, tan tinambak dahil nakabali Sana makasali kami, tinambak, pambihira. Kabali mong bagang tinambak, kabali nga nan si Roma. Amo man daw. Kabali man sa mga awardee kana DILG bilang Good Financial Housekeeping Passers. Hoy, good morning man ki punong barangay Nini Alblan dyan po sa San Jose Bao, Camarines Sur, asin man ki Manay Munching Maglapid. Dyan man sa Santa Teresita, digdi po siyudad kan Iriga, ki Manay Pinagunawon, ki Lena Baracena Rambuyong, asin man ki Manay Hilda Rambuyong. And sagabos na po mga taga barangay Santa Teresita, digdi po sa siyudad ka Iriga. Magpalagong-lagong man daw kita garo itong mga style ni dating Consul Joe Grimaldo Sr. Mga palagong-lagong. Kumusta ki Consi GM Grimaldo?
Nagapuo naman na mag-ikot ang gobyerno tanganing magsagibon in konsultasyon sa kada sektor para trabaho sa Bayan Plan. Ang trabaho sa Bayan Plan ang sarong 10 taon na plano tanganing tauanin buhay ang labor market sa nasyon. Sigun ki National Economic and Development Authority NIDA Yosik Rosemary Idilion, ginigibo ninda inihulita narisaninda o kan gobyerno na maski nagbabaan ang employment rate sa nasyon an masalangkaw paman giraray an underemployment. Importante subot ini tanganing gibuhon di kalidad an mga trabaho sin masimbagan an perming reklamo kan employers na job mismatch. Obheto man kan lakdang an makahanap nin employment opportunities sa mga bagong graduate huli sa problemang dipisil makakuha nin trabaho huli tamayo sindang bastanting eksperyensya. Basta graduado pa man sa nakamuman daw. Dugang pa ni Idilion kay puwa na pakusugon ang mekanismo sa labor market ng aning marhay na maipreparar ang mga obrero sa maabot na panahon. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Mga paputok-putok na yan. Diyan nagtututok. Yan mga pakorkopsit. Natanog na yan. Nisoy Kapitan. Nagirumduman ko sa mga voicing kay ito. May mga paputok-putok. Police Brigadier General Andre Dizon ang nag-attindir man bilang guest of honor sa pagsasara kan tulong aldaw na pangnasyon na komperensya sa papel kan kababaihan sa serbisyong pulis. Kan nagtalikod na semana si Police Brigadier General Andre P. Dizon ang Regional Director kan Police Regional Office 5 yun nagserbing guest speaker asin tagapagtaram sa pagsasarakan tulong aldaw na pamnasyon na komperensya sa papel kan kababaihan sa serbisyong pulis na pinaggibo duman sa Hotel Arica, Legazpi City sa probinsya kan Albay. Sa iyang minsay, tinawan doon ni Police Brigadier General Dizon ang mga importanteng kontribusyon kan mga kababaihan sa pwersa kan pulisya asin ang kahalagaan kan dilog nin sarong inklusibong kapalibutan, pinag-utruman niya ang pangako kan pangnasyon na pulisya kan Pilipinas na tawanin kusog ang mga babaeng opisyal asin pakusugon ang sa indang mga papel sa serbisyong ini. Ana komperensya nagtipon nin maniwi-ibang mga stakeholder tanganing pag-urulayan ang mga estratehiya sa pagsusulong kan pagkapantay-pantay kan kasarian sa lay tanganing ipagselebrar ang mga trayumpo kan mga kababaihan sa komunidad asinman pulisya. Kaya congratulations sa mga babaeng pulis na nagtatrabaho, nagsiserbisyong tultol sa satuyang nasyon. Kaya lang makaarog ki Guyena nung sa PCSO na pinag-iimbestigaran na po kan Quad Committee. Kapit sa war on drugs.
Tabi man digdi ka na sarong kandidato sa pagka-gobernador digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Sa anom na probinsya kan Bicolandia, tulusan na ang probinsyang nakapasar asin nakakuan ng Seal of Good Financial Housekeeping. Ang probinsya kan Albay, Camarines Norte asin man Catanduanes. Mayo na naman ang probinsya kan Camarines Sur. Ang DILG, Seal of Good Financial Housekeeping, prueba ng compliance kan LGU provincial or city municipal sa mga accounting, auditing standards, rules, and regulations. Magirumduman na ang latest COA report nagsasabing igwang lampas 1 billion de pesos na pundong may questionably na findings sa paggastos kan probinsya kan Camarines Sur. Makusog ang pangapudan kan mga tao ng transparency asin man accountability sa paggobernar digdi sa tuyang namumutan na probinsya. Onyan oya po ang mga comments man kan mga netizens. Ang sabi sa TARP may award pangani si Gob Anyari. Ni manasaro how siya tabi der. Ayaw man pala bingod. Diyan po sinda maurag sa self-proclaimed tapos may patarpulin pang naaraman. Hi. Numero 1 ng hambugon yan, dahil ka mo magpaatubod sa mga award kayan. Award sa inyan, sa kaswapangan, pambira. Aram na po yan, hehehe. Tapos ini man sa Rodigdi, missing Municipality of Bilyar, Albay. Mayo man kaya karayaan ng mga kababayan, tang butante, igdi sa Camarines Sur. Malaan na ngani. O mala na sana National Highway na sakop kan 2nd District. May mga portion pagiraray na 1 lane. Kung ba kung 1 lane, tagpi ang tinampo saka labot-labot. Kung minsan delikado sa mga motorista ay haloy na bagayan. Natapos na lamang ang termino ni Congressman El Rebilla Puerte. Balik na naman gobernador, panapapakarayan tinampo dyan sa naunang bita ng distrito. Anyari? Abi man kaning saro, Seal of Good Caser daw po ang Camarines Sur. Ay, kaman pigpapadayogan mo si Gobloy, sa kasiyasi, day kakayan. Normal na yan. Sa totoo lang po, puon ka na nagkamuwang ako hasta nagkaaki ako Villapuerte na nakatukaw. Kang si LRB pa nakatukaw, tubod pa po. An mga tao pero puon kang si LRE hasta kiluigi. Garo baga puro na sa naporma, mala, Forest Province. Magmarata na lalo si sakop kang Camarines Sur. Huri-huri na tabi ka mo, si nakatukaw lang ang nag-aasenso, yan lang. Bicol region is the poorest region in Luzon and Camarines Sur as the poorest province in the Bicol region with a poverty incidence of 38.7%, Kulilat and Camarines Sur. Rakban sa satuya. Iyon ay niyan panahon kan pagbabago kan liderato sa Kamsur. Kaya dapat daiibuto ang trapong dynasty dyan kay puon talaga ang reforma. Para sa pagbabago. No comment. Ang mabago sa Camarines Sur ang mga tao. Pero ang mga politiko inda kung magbarag-uman. Ang iba. Bihira kan mga nagbabago kan sa indang mga pag-uugali na mga politiko. Kung sindo ugali, never hali. Kung yun na po yan ang ugali kan sarong tao, kan sarong politiko, yun na yan. Obserbaran ta na lang kung magbago. Pero kung aasahan tang tunay na pagbabago, serbisyong totoo, ay indaman siya nakadakol na pong mga nagpromesa ang mga politiko sa nasyon Pilipinas. Adaw, sagkod ngunyan, asinsado ang Pilipinas. Sinda nag-aarasenso, pero sa mga tao nagtitirios. Sindang mga yaon sa posisyon na ang iba mga politiko na korapto.
Sabi nga ni kaining saro man na nag-comments, enteron naman na nagkakahiriling tama burutuhan na ay inda daw. Para riyas man sana ang resulta kayan. Puro pangrarautan, puro kamarayan ang gusto, pero mala, mayo man napapadumanan. Totoo yan. Tapos ang nakalag-ag sa poster kan gobernador kan Camarines Sur, Outstanding Governor of the Year. Hala ka mo. Grabe ang paggibo ng Daracula na tarpaulin na may mga award, tapos Forest Province and Bicol Region. Yan lang. Mahilig man kaya na iba pong mga politiko digdi sa Rion kan Bicol, sa mga tarpaulin sana. Pero sa trabaho, hindaman sana. Ang dapat mabuksan ang isip kan mga botante, pero kung maipapautob sa nanin tultul ang lay for vote selling and vote buying, mas magayon po an sa tuyang laban. Oras na para ribayan ang mga namamayo digdi sa Camarines Sur. Asin po unan ang pagreforma, pagbabago digdi sa Camarines Sur. Haluyo ng mga bulan, uyan na nakatukaw sa mga posisyon ninda, balyuan na yan. Madaling magsabi, kaya alam pag nakwartahan na yan. Nakwartahan ng mga botante, ay lingaw na. Kan sa indang mga sinasabi, ay puan pwedeng basolon, siyempre kita man dyan ang mga namamanwaan. Nadadaraman kita sa sobre kan mga politikong ini. Kaya ngunyan pa sana mag-isip na mga taga Camarines Sur. Kumbaga, dakol pong nagsasabi, digdi sa Rinconada area, tuod na sa kwarta. Pagday, sabi nga ni ka itong nakaulay kong gurang, pagday nabaldakan, disganado na, abo nang magboroto. Yan po ang dipisil na dalagan kan bako sa naman gayo digdi sa Camarines Sur, kundi magin iba pang lugar sa riyon kan Bicol, asin man sa enterong nasyon. Natuod na sa kwarta ang mga botante, pero kung an isipon an kwarta ibulsa ang boto sa balota, mas binsido pa ako kayan. Pero kung nakukonsensya, pag nakaresibin na nin kwarta alis sa politiko, yan lang. Nalilingaw na pigpaparaambugan sa nasira, pigpaparabubuan, pigpapara putnayan. Alagad pag abot kan panahon, kita man sa napuan masarakit kan sa tuyang pagbuhay digdi sa tuyang nasyon dahilan sa ginigibukan mga politikong ining nagpapara pamakal nin botante. Gusto man kita kayan eh. Kung nabo kita, ano tayo pagboto tayan, dawa tinawan kita nin kwarta. Simple baga. Sabi pa digdi, mayo po sa listan sangay sa kanabwa, considering may problema man sinda sa pagmanihar kan kwarta kan banwaan. Igwa gayon, pero mala, tagaro first class municipality na nga na nabwa. Pero ang mga tao, tios man ang iba. Sabi man kayo ng saro, gusto man ko ta, kan mga tao kan pagbabago, kaso kung permi man sa Smart Magic, ang resulta, sana dahil pagdayaon, yan lang. Naman makonselo, baguhan man daw, puon mayor hanggang gobernor, makaunga na. Ano yan, Karabaw? Sabi padigdi, maray padigdi, go Belo, mag-comment, duman sa page ni Papay, naka-auto delete, pag kontra, komento mo. Sabi
Sabi kay ni Saro, maganda yung napanood ko na comment ni Congressman Marcolita na dapat bago mag-umpisa ang proyekto, may pre-audit agad para malaman kung naayon ang proyekto sa tinatadhana ng appropriation. Ako, nagngangalas po nga ni ako digdi sa mga proyekto baga na pinag-i-implementar kan DPWH. Pag darakulang proyekto, dahil dyan ibubugtak ang amount. Sa rason, subuot na habong hagadan ang mga kontratista kan mga tugang nyato sa bukid. Yan lang. Ang gobyerno tapalan, may bukid, may syudad. Pag-arog na po kayan, duwa na naggogobyerno sa Nasyon Pilipinas, magulo talaga. Kaya arog pa lang kayan ang mga pinubugtak na tarpaulin, billboard, kan DPWH, subuot, pigbubugtakanin na konpiran amount kan project pagdarakula, tanganing day pagparahagadan kan mga yaon sa bukid na mga tugang nyato ay pangyayari. Kung arog na po kayan ang dalagan ta. Sabi kayo ni Saro, the Dilulo Dynasty. Sumusunod sa yapak ni Pastor Apollo Kibuloy, nagsiself-proclaim kadiri. Tayong supog, isay daw yan. Sabi man kay ning Saro, sana maribayan naman tapuros na lang pangaraninda nakalaag sa atop sa mga building, kulang na lang pati Mount Isarog pangaranan. Antisima. Ayun ka sa mga covered court na mamayagpag ang mga lapida. Kada proyektong iburugtak, burugtakan ka sa mga pangaran, digdi sa kamsyur. Indang buhay tayo ni pag-arog na kayan. Alagad ang mga kwartang ginagastos kaya nali sa bulsa kan mga namamanuan sa buwis nyatong mga taga Camarines Sur. Ay inda na tayo magpararulukuhon ang sa tuyang sadiri. Kundi kita dahil managloloko. Ani ba pong mga nakaposisyon, ani bang mga kababayan niya to, lalong-lalo na ani bang mga politiko, pigpaparaloko kita. Kunya, nagugusto man kita, pagparalokon, pigpaparaburutuhan tangani. Pag may nakuan ng sobre, alam na des, ay boto tangani, si Gobernador, si Congressman, tawad kita. Yan lang. Napaarog sa nakayan, so dalagan kan sarong butante. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Paano po kitang 46 minutos makalampas alas 8 nin pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Nakagat ika sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City, sa taas na Ka Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan.
Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Pamaskong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinag-irapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul.
shoppers, maximize your savings with our Value Card Day on October 12, 2024 and enjoy up to 65% off on variety of housewares, groceries, and appliances exclusive for all Value Card holders. So this is the chance to score incredible deals on the items you need and love. So don't miss out. Visit us today to get your Value Card and unlock these amazing discounts. Only at Gaisano Capital Iriga, where you can buy more and spend less. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 Camsur 83 Series of 2024. Prices of goods are very low. Value Card Day Mechanics. 1. Value Card is worth 120 pesos and can be purchased by anyone. 2. Only Value Card holders can avail the selected up to 65% discounted items at the Value Card Center. 3. To avail the discounted items, present your temporary, supplement, or permanent Value Card and your identification card upon payment of your chosen items. 4. Purchase items with a 65% discount from the Value Card Center is only payable in cash and cannot be paid by points earned by your Value Card. 5. Items are categorized from supermarket and department store. 6. Purchase made from the Value Card Center is not entitled to earn additional points. 7. Value Card can only earn points upon purchase of regular items. 8. Promo offered is not valid or applicable with ongoing promos and discounts. 9. The Value Card Center is only open on the following schedule: 9:30 a.m. to 1 p.m. and 3 p.m. to 7:30 p.m. 10. Employees of Gaisano Capital Iriga are disqualified from joining. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 Camsur 83 Series of 2024. The best place to shop around. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Kuha na kitang 55 minutos, makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Puyaman pala na pangapudan kan Philippine Science High School, Bicol Region Campus and Rinconada Pisay parents. BFSI Scholar Tulong Donong digdi po sa Rinconada sa Iriga Central School on Oktubre 5 hasta 26 ngunya na taon kada Sabado alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon. Guwapang tutoring na apat na Sabado libre. Ana application for Philippine Science High School 2024 National Competitive Examination for school year 2025-2026. Criteria for eligibility: current grade 6, school year 2024-2025, elementary pupil from a duly recognized school by the Department of Education who meets the following criteria is eligible to apply for the PSHS National Competitive Examination.
She must has a final grade of 85% or better in science and mathematics, evidenced by the student's report card. If the student's grades in science or math are below 85%, then she must provide evidence that she belongs to the upper 10% of the batch. A Filipino citizen with no pending or approved application as important as immigrant to any foreign country. Not be more than 15 years old by June 30, 2025, has at least a satisfactory rating or its equivalent in his her character rating and his her report card for school year 2023-2024. Has not previously applied for admission in Philippine Science High School and preferably in good health and fit to the undergo a rigorous economic program. Interested student applicants to the Philippine Science High School may apply directly to the nearest PSHS campus, DOST regional offices, and provincial science and technology offices, or apply via online platform through https nce.pshs.edu.ph. Application requirements: walk-in applicants, fully accomplished application form, download itong sinabi ko na. Incomplete form will not be processed. Present 1x1 ID pictures, non-refundable, 300 pesos. Processing fee for private school students based on the applicant's grade 5 school. Free or no processing fee for public school students and students with full scholarship from private schools. Certified true copy of report card, school year 2023-2024, by the class advisor or principal if the final grades in science or math are below 85%, certification or proof that he or that the child belongs to the upper 10% of the batch, and certification from the private school if the pupil applicant is on full scholarship. Online applicants scan digitized copy of most recent 1x1 ID pictures, scan the digitized copy of proof of payment of the 300 pesos processing fee for students who were admitted on a private school on 5th grade. Payment can be made on https nce.phss.edu.ph. Free or no processing fee for public school students and students with full scholarship from private schools. Scan digitized file, the certified true copy of report card, school year 2023-2024, by the class advisor or principal. Scan digitized copy of certification proof that the child belongs to the upper 10% of the batch if the final grades in science or math are below 85%, and certification from the private school if the pupil applicant is on full scholarship. Scholarship privileges, inan magayon: free tuition fee, free loan of textbooks, monthly stipend, uniform, transportation, and living allowances for low-income groups, dormitory accommodation if applicable. NC examining applicants which entitled scholarship privileges from the government. Once qualified, personal information may be processed for purposes of legitimate interest by the Personal Information Controller or third party pursuant to Section 12 of the Data Privacy Act of 2012 without prejudice to their fundamental human rights. Downloadable copy of application form, NCE online, application website, nce.phss.edu.ph. Downloadable copy of NCE Reviewer. For other details, please click the link of FAQs. Applicant starts na. Deadline for filing of application is October 10, 2024. Dapat pala nakapag-file na kamo kan pet suggest.
talikod na semana ta anha examination sa maabot pong November 16 ngunya na taon. Yan ang tulong dunong. Sin kung kamo gustong maging Pisay Scholar. Agi ni kan Philippine Science High School, Bicol Region, Campus, and Rinconada Pisay parents. Sabi man digdi, taday subot na kabalian, banwaan ka na nabwa sa good sale of good housekeeping financial passers. Mahiyaan pala ang nabwa Camarines Sur Administration, nakatago lang ang blue book. Kanyan ba yan? Isip-isip. Asan yung bayan natin? Bakit walang naghihirap? Na nga, wala pa sa listahan. Oh my God, mag-isip-isip kayong mga kababayan kong taga-Nabwa. Ang yayari, nakakalungkot. Hirak man ka kanatong banwan, nauda na sa listahan ka na Camarines Sur, tapos unuutang naman. Umuutang na naman, isip-isip po kita mga kay Manwako. Time for a change, vote wisely, support team. Easy na. Kaya mag-isip-isip na. Hayaan mo di panahon now. Baka next year, number 1. Kaya pakarayon, dawa di rin ako sito. Nabwa, malungkot din ako. Salute na naman ako sa banwaan kong baaw. Sa nabwa na banwaan ni Nanay Ikis. Palan, tapos umuutang pa, gatikat na kwarta di rin mamaniyar na maray. No, paraw kung 500 million pa. Kay puwan ng magbalyo kin liderato. Dari so nabwa dyan, pinagtatanggol pa ka mga leader, supporters. Ay nako. Bakit kaya naipakita blue book? May tinatago o wala? Transparency is the key. Mamundong realidad pati sa provincial level, di nakaiba di Camarines Sur. No comment. Wala na po kamong mag-atid-atid kayan. Pasulon ninyo mga botanteng nababakal pagkatawo nira. Puro kaya utang nabwa kay uda maiba pabayad. Kaya ka mga pangalda mga botante. Pag di sila mag-isip-isip yan lang. Na naman na rason kayton kinurakot siyempre na makal sa boto sa baybawi after ko election ka simple napaka-basic. Indah pag-arog na po kayan. Sabi kaning saro, nabwa, gisong na kamo, abante nabwa. Hindi ko mayo ng kwartaan LGU. Ano pang iaabante kayan? Mangutang. Sabi, mautang na naman ang lokal na gobyerno kan banwaan ni Nabwa. Tapos anong gigibuhon? Ipapambobwa sa mga taga-Nabwa. Pag nagdadangadang na ang eleksyon, ay indaman daw sa Indo. Sabi kayo ng saro mo bagalot. Na pagbayaan na nabwa sa Rinconada, daog pakabula, baaw, na masadit na banwaan. Ay, manggayod. Sabi nga ni kan ibabaga, nabayaan naman ang iriga kan banwaan ni nabwa. Ay, sa ina sa nakita maduman-man, digdi sa Rinconada. Dali na nga ni ngayon iriga gibuon na sa nang banwaan kan nabwa. Yan lang, kunarog na kayan. Over. Ay, mamuka mga naanan ni Riga. Yan na buwang yan, maging syudad na, ni Riga maging banwaan na. Anyari, mag-arong na ganang daralagan ta. Ang pangirit na lang ako sa mga dalagan, kanyang mga comments. Sabi
pati kayo ng isaro. So katas gayud ka na ba, nag-migrate sa Pampanga. Isip-isip kita, taka na itong banwa na ba, lubog na sa ba, lubog pa sa utang, yan lang. Mag-isip-isip na po kita mga taga-Nabwa, di rin na madara sa pangako, dapat po ipisto ta so pwedeng makapagpa-asenso ka banwa na Nabwa so propyong taga-Nabwa. Una pala nakaiba Nabwa sa Camarines or pati sa ibang probinsya o sa listahan, ano nangyari? Ay masakit, pag-araw ka ng daralagan. Dapat talaga balyuan na taamo sa na nag-aasinso na mumuno Nabwa o da-asinsuan. Sabi na kung 60 anyos o da basang nabago sa adin Nabwa, agko mambaga. Kunaman nanisiton mga tindahan, kunaman nanisiton so inasal na manok. Amo man raw. Kaya lang medyo bukong gayong paabante Nabwa. Dapat na mag-isip-isip, di rin na kita magparabulag-bulagan, kabayad na baga pinagparaloko sa nakita, nagpapaloko man kaya kamong mga taga-Nabwa. Sabi kayo ning saro, mas makonswelo yun eh. Baka Nabwa, nasa Cam Norte na. Ay mo man, nagaro ka na kayan so itong estado kong Yosik ka ito, na Yosik ni dating Presidente Rodrigo Duterte na so mayon yaon na sa naga. Minsan makonsuelo ang mga comments kana sa tuyang mga kababayan. Bidigdi ono nangyayari sa Nabwa, Kawikaan, 1434 ang katwiran ay nagpapadakila sa isang bayan, ngunit ang kasalanan naman ay nagdudulot ng kahihiyan. Another, kawikaan, bakong kawikawon, ha? Dali na magkawikaw na naman. Kawikaan 29:2, kapag matuwid ang namamahala, bayan ay nagsasaya, ngunit tumatangis ang bayan kung ang pinuno ay masama. Alagang perte ang sa indong mga komento sa banwaan po kan Nabwa. Po sabi po kayo ng saro, napa no? Tadi kaibanan ang province of Camarines Sur, apisar na naunrahan na outstanding governor si Luigi. Paano nangyari yan? Dapat igwanin paliwanag. Bahala naman gan ang DILG. Tapos sabi man kayo ng saro, kay puwa na talaga sa pagbabago. Tapos may utang pa, 450 million. Nabanwa ka na buwa. Hindi nga sa Erga sabi, 650 million man ang uutangon. And kung na-aprobara na po ito, kanya-kanyang urutangan, Nabwa Erga. Good morning man kay Consal Manulok Sano Luzon, si retired Air Force Alex Celeste, sinman ki Grandi, saka ki dating kagawad Louis Lieno dyan po sa Antipolo Old Nabwa Camarines Sur. Sharing man sa UNEP High School Batch 7. Madali na Desyembre, magparamdam na kamo. Kung magkakaigwa na naman na batch reunion, hindi garo raya-raya pa sa mga batchmate, classmate sa nangyaring pagkakawarakan, pundo na nawalat kuno. Pagkatapos kan batch reunion ay indah.
Kaya pag igwanin punduan na mga batchmate o mga batch reunion, uboson ang pundo. Isa nagkapirasan ng makinabang. Minsan ining mga reunion magulo. Pag may kwarta na, dakol na ang tentasyon. Dakol na natitintaran. Lalong-lalo na pagdakula na ang pundo. So nangyari karo mapupurupundo mo na. So reunion kana Unified School Batch 87. Ay kayang mga batch reunion sa manlain-lain pong eskwelahan. Bako sa naman sa UNEP. Gan pansulisit kan mga classmate, batchmate duman sa mga abroad nindang ka-batchmate, ka-classmate. Siyempre kung naasahan mo sa mga digdi sa naman sa Pilipinas, kung mayo man gayong tul-tul na hanap buhay. Sakiton yan, makatawakan 500 ang ribong registration. Tapos kung naarogon sa naman kayo so natipon. Nagsuya, nangod. Bigla sa nang naglaho. Ayan, simbag ko yan. Parang gumuhong mga pangarap ng batchmate. Ano daw yan digdi sa kinaban na basta kwarta na kaya? Ang pinag-uurulayan takol na kan kung ano-anong nag-aabot na kaisipan kan ibang mga kababayan niya to. Maray kung maray na kaisipan, pero kung ang kaisipan na suluhon kan nagkapirasan na yan ang malabo. Malabong mga pangarap. Panraya sa kapwa pag-araw po kayan. Miandras na padagos ng pinaglalapag man kan mga otoridad ang illegal na Philippine Offshore Gaming Operators na pag-araman kan Presidential Anti-Organized Crime Commission na nagkapirang mga Pinoy hali sa pinagsalakay na Pugo Hub ang nagdaralagan kan sa indang sadiri nindang mga scam operation. Nagpadalagan kan sa dirinindang mga scam operation. Sinabi man ni PEOCC spokesperson Dr. Winston Casio na pinagsalakay kan mga otoridad ang online scam network na ipinatindog asin pinapamayuhan kan mga Pilipino kan mga nagtalikod na bulan. Mga veterano po ito na naghali duman sa mga narid pong mga illegal na pasugalan asin mga online scam hubs nyato na inapod, sabi ni Casio. Na-realize na po kan komisyon yan, na pag-urulayan na kan mga direktor yan, asin na presenta na po ini ki Executive Secretary na sa maabot na panahon ining mga Pilipino matututo, makakatiponin bastanting pundo, kusog nin buot, network connection, sinsindana na magpupuon dagdag pa ni Casio. So iba man kadigdi sa Pilipinas, sa diri naman sa diri ndang mga operasyon kan Pugo, ibang mga Pinoy. Kumbaga nagkanya-kanya manin Pugo. Lakin maulugan sa mga lapugo ading mga pugong ading kaning makatultol ay inda minsan makauyam ining mga nangyayari sa tuya pong nasyon. Pinapa-erar kaya digdi sa tuya an mga kalukuhan tapos mga illegal, korupsyon. Kung malakas sa mga nanunungdan ay maoperaran sa imong illegal na aktibidad.
may bendisyon nga hali sa taas. Yan baga ang sabi kan iba, hindi kung anong klaseng bendisyon kan hali sa taas. Yan nag-ooperate mga yaon sa baba. Pagmati ko di man mabendisyon ang hali sa taas kan mga kalukuhan, kan mga pugo na ini. Kan mga illegal na sugal na ini. Ang kagurang nan, ang bendisyon kayan, bako man magbendisyon kan mga illegal. Hoy, happy birthday palan ki Engineer Ares Hermoso na tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Siselebrar po kan sa iyang kumpleanyo. Ngunya na pagkaaldaw. Ikapirang kumpleanyo na daw ini ni Engineer Ares. Pag nahiling mo si Engineer Ares, garo kunyan sana. 16 anyoson an tindogon pero sa trabaho haloy na. Kung minsan ano ba pong mga politiko nagpapara-mention ang mga pangaran kan mga kabisto ninda ngunya na panahon na ma-eleksyon na. Kung ano kung isa-isay na bagan nagme-mention kan pangaran ko sa FB ng mga politiko, ay ako nagpaparamdam. Minsan ang iba ginagaramit ang pangaran kan mga bistado. Yan po, ang dalagan kan politika sa satuyang nasyon. Bagay, di ako dyan nagngangalas, dahil nga mga sa online ceiling. Gagamiton, padi, artista, doktor, kung isa-isay pong mga sikat para sana makainggan nyo na magkuha kan sa indang mga produkto, kan sa indang mga paninda. Dalagan, ano ba, budol, scam, ay inda. Taday nasasara kan Department of Transportation and Communication o ining National Telecommunications Commission. Yan ang mga online selling na ini na ano iba mga parabudol, para scam. Tapos kan cybercrime group. Kadakol pong ahensya kitang pwedeng magsara kayang kundi maluya anlay sa Pilipinas. Kaya nakakarulusot ang mga arog kay ni. Kadakol pong nabibiktima kay ning mga sa online selling, mga nabubudol na scam, herak man baga. Tapos ang mga produkto pati sasabihon kay itong mga yaon sa online. Yan yung mga nagpapabakal ka na mga produkto na no cancellation, no refund. Ay, santisima. Anong klaseng gobyerno tayo ni sa Pilipinas? Pag arog na po kayan, dawa pala niyan, dahil mo pakikinabangan, takon raraot. Tapos pag pinag-report mo, duman sa nag-deliver, itong kumpanya kan delivery, uy, taday man nare-resolveran ang problema, sabi mga sangbulan, mala. So, ipaparipan ko, sagkot ko niyan, dapa, pirang bulan na, may kabang taon na. Kaya, raya-raya po ako yung mga online selling na yun. Kadakol lang manluloko digdi sa nasyon Pilipinas, nang i-scampan, iba. Kita man, nanggagabarato, mahilig ba kita mga Pilipinong manggabarato, kaya dyan lang kita sa mga online. Paguna ta, maray ta, barato. Balan, bodol na, scam pa. Yan dapat saraon kan sa tuyang gobyerno, saka maggibuan mga congressman niya to, ninlay. Dapit sa bagay na ini, kadakol na bukan mga naluloko. Hindi man pating mga para deliver ka mga sug-sug. Maski pinakancel mo na, i-deliver pa.
Digdi po sa GNT, aranang ko na, kadagol pong mga inaabot na reklamo yan. Minsan, mga budol ang dinideliver. Ang laog, dahil mo maintindihan kung anong klase. Dahil mo man pwedeng gamiton na mayo man ganing tol-tol na ilinaog duman sa deliver. Tapos masabi nga, marirepand nga yan, sir. Surat mo lang ang pangaran mo, address, cellphone number. Ay indan, para utuon. Pati ka mo, nagpapagamit man sa mga online selling ng mga para deliver. Wasang, aninabol nindo, so, shipping fee. Sa simple baga, binabayadan ka mo, sa shipping fee pa sana. Halangan man maguston mga sa online na yan na mayong shipping fee. Kaya ka mga sugsug ka ibang mag-deliver ano ba dahil ko aram dahil man kita nagsasaot pero baka may mga kalungkutan man na ginigibot pati ang mga para deliver. Minsan mayo ng sale itong kunyan, kahon. Risado man bagan, mga binuburok sana. Tapos, masabi ang mga para deliver, yung mga kaingan pinadara sa muya ay inda. Samantalang paghali duman sa online selling o online seller, enterong selyado. Hoy, kumusta man pala dyan sa Banuan ka na buhi? Si Michael Angelo o alias Nogi. Nogi Lacoste. Sinman ki Incumbent Mayor RPL. Hoy, good morning ki padihon kong retired Fire Inspector Rosano Oronan dyan po sa San Francisco, digdi po sa Ciudad Gan Iriga. Yan man sa Santo Domingo sa retired man na police officer ipading Nuki Nagrampa. Sabi digdi ngunya nindo mamamatean an balus kan mga botanting dai nindo pinagbali sa tupad asin akap. Palan mabalos itong mga dai pinagbali sa listahan kan tupad asin akap. Gayud kan mga politiko sa mga pinaggigiribo nindang ini madanay sinda. Minsan kasi gan pamili baga kan mga gustong ilista sa tupad sa kaakap. Kumusta man ki Manoy Felix Casti Castillo dyan po sa Babatngan, San Isidro, digdi po Ciudad Gan Iriga. Si Manoy Willie Asinman, Manoy Arnel Serdan, at ki Manoy Bilin Pederes. Dyan sa Masuso, sa Pamilya Coronel, Asinman ki Ate Marie Manaog. Kumusta na daw ang mga programa kan Philippine Coconut Authority? Hindi po sa Rinconada area asinman sa iba pang lugar kan Partido area. Pero baga mabublay na ang mga programa kan PCA.
ano na daw, sa mga sabing participatory. Itong mga manungod sa pagtatanom po ninyo. Yan mga nagtatanom ninyo, tinatawan pa nin bayad. Puon pagkatanuman, puon nga ni pagkatambuan. Pagkatanuman, hasta pagdakula na kan tinanom na nyo. Yan magayo na programa kan Philippine Coconut Authority. Kumusta ki Ma'am Eileen Oriel asin man ki Senior Agriculturist Sir John Luna. Naka ki Ma'am Mercy Salazar and Branch Head. Pinaglinaw man kan Department of Interior and Local Government digdi sa Camarines Sur na kaibahan ang probinsya sa mga pasado sa good financial housekeeping kan taon 2023. Kaibahan man pala ni Camarines Sur, kamuman daw. Natapig paparahali nindo ang probinsya kan Camarines Sur sa mga good financial housekeeping passers. Bako na po yan makangalas ta panahon na nin politika. Ano na sana nagruruluwas ngunya na mga panahon. Both side. Duman sa syudad Canaga nakapag-rehistro nin sobra sa 5,000 na mag-umbutante ang COMELEC Naga sa katatapos na voters registration. Mantang registration board hearings sa mga ini na pinanginutan mismo ni COMELEC Officer Attorney Michael Julio Jr. bago sinda dagos ng maging opisyal na botantikan syudad. May hearing pa pala na. Pinaga po na naman kan Solid Waste Management Office kan syudad ni Naga na paglilinig sa darakulang pampublikong sementeryo kan syudad sobra sa 2 semana baguan Todos Los Santos asinman Todos Los Depontos o ining All Saints asinman All Souls Day. Sigon ki Public Safety Office sinabi kay ni PSO Executive Director Rini Gumba na maghahanda na sinda para sa mga traffic rerouting. Taon-taon kaya namamatean ang magabat na bulos ka na trapiko sa mga tinampo harani sa sementeryo arog sa siyudad Canaga o public cemetery na rinibo ang nakalubong. Maski nga ni digdi sa siyudad Iriga. Pagpanahon man kan pista kan mga kalag, pista kan mga gadan. Busy man ang mga tao sa sementeryo. Pero kung iisipon niya ako personal ko sana po ining opinion. Ito man pwedeng pagparagastusan in labi ang mga sementeryo, ang mga nakalubong na. Baga, pakarayon talang nalulubungan ninda. Dan iba man kaya, intero ng huna mo daw pasuharong na interong ginagastusan, pinapapinturahan. Tapos bunggang-bungga pa, iba nga ni, ginigiribo pang irinuman, kundi ngunyan, bawal. Eroy, guamang giraray mga palusot. Ang pinaka-importante po dyan, ipangadyi ta sukalag, kay itong mga mahal ta sa buhay na namaaram na digdi sa kinaban.
pamisahan, bakong grabe pa ang pag-ugmakan sa tuyang mga kababayan. Ginagastusan pang marahay ang mga musoleo. Kung ano na ning buhay kan mga Pilipino. Kumbaga yan ang kulturang bako naman nagayong makatutubod sa parte kan mga nagtitios. Maray sa mga mayaman, mayong problema, daaway ang gibom, panin ng palasyo. Ang musoleo ninda, ayaw yan problema. Pero kung kita nga ni, sinasakit nga ni makatipon, panggastos pang urual daw. Alagad ang pagpapagayon sa sementeryo, intero tang ginagastusan. Ako bagang, kumbaga, bako yan na marhay. Sa parte kan sarong tao na talagang sinasakit nga niyan pagbuhay digdi sa kinaban. Ito mga mayo na sa kinaban na mga mahal ta sa buhay, nakakaintindi na to. Ang mga buhay kaya kung minsan dahil lugod nakakaintindi. Yan ang difícil. Kumbaga mayo naman nga na itong mga pagmati. Kung marumduman ta, salamat. Kung sige tan happy-happy digdi sa kinaban, dahil tan lamang marumduman ay pangadji, musuluan man lamang nin kandila sa tubangan kan sa indang lulubngan, yan po ang masalimuot sa parte kan mga namaaram na digdi sa kinaban. Minsan may mga kultura kita pag-uugali ang mga Pilipino na naiiba kaya. Kumbaga, imbes na maging matuninong ang sa tuyang buhay, pati itong mga namaaram ta ng mahal sa buhay, habo ta pang patuninongon. Para disturbo ta pa dyan sa laog kan sementeryo. Ibon ta sa nang maging malinig, ang kapalibutan kan musoleo. Pangadji ta, suluan tanin kandila. Ani ba kaya kung ano-ano naman sa nabagang pigpaparagiribo, naglalamay pa. Piglamaya na nga ni kay itong bago ilubong, kan pigbibilaran pa sana. At ang aning dyan na sa nakalubong na, sige panralamay kan iba. Ay ano na niya akong buhay ini kan mga Pilipino pag abot sa pista kan mga gadan asin kalag. Dapat mabag-o po ang sistema, ang pag-uugali, ang kultura kan mga Pilipino manunungod sa mga okasyon. An padi nga ni, nagmimisa sa naman baga. An pangapuda na ipangadji, suluan nin kandila, itong mga mahal ta sa buhay na mayo na digdi sa kinaban. Bako umana nagsasabi ang padi, mag-urog makamo, lamay kamo dyan, mag-aga sa mga mahal nindo sa buhay na mayo na digdi sa kinaban. Pero may bagang an panambitan po kan padi na ipangadji ang mga mahal ta sa buhay na mayo na digdi sa kinaban. Pamisahan. Kung nagraralamisa na dyan sa laog kan musoleo. Ay inda buhay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Tapos saro pa kayan, pigpaparapagayon tan mga musoleo, pigraransak mambaga kan ibang mga
akong puro parigos, sigaan panghabunin kandila, kung anong mga gamit. Tangon yan pong panahon, masakit na. Ay, sakit na kitang magparatiwala minsan. Sa tuyang kapwa. Nakadakol na kan mga paradinggoy. Kadakol na kan mga paraabon. Sa bukid nga may mga paraabon na. Grabe na ang pangangaipo para abunin batag, bungkukan, gulayo na kamuting kahoy, ugbos. Magpurot-purot ninyo. Ngunyan, masakit ang buhay kan mga Pilipino. Ano ba, garo kaugmanan ng magparapananda na sa nakan nagihigos? Tapos pagparaayudahan kan gobyerno. Kaya ngunyan po sa nangyayari sa satuyang nasyon, nagpaparadakol po bagaan na ibang mga kababayan niya to na mga hugakon. Napigpaparatukduan man kan sa tuyang gobyerno na maging hugakon. Pagparatawaan na sa nanin mga ayuda kun ano-ano na sa napating mga ayuda. Igwang tupad, igwang listahanan, apera pa kan porpis na nakakapispis. Sa pundo kan gobyerno Pilipinas. Maray sa ibang mga tultol na miyembros kan porpis, pero kadakli. Inaasa na sana po ang pagbuhay nila sa porpis. Itong ibang mga miyembro. Karabo na nga ning magtrabaho. Kumbaga, tios man alagad habang magpagal. Sa gusto na lang ngani pagpara ayudahan. Anhapot dyan ano ng mga gineribo lamang kaitong na patapos na mga pamilya na ginastusan kan gobyerno digdi sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. Ano na ang mga nangyari kan pagkabuhay kaya itong mga napagraduar kan pundo kan porpis. Pero ang nangyayari nagkakairentonsis sana. Tapos baka sa ibang napatapos pa mayo man mga trabahong tultol. Another porpis na naman. Mamimros na mamimro na naman sa porpis. Dapat ko ta kung may mga napatapos na so DSWD kaining Pantawid Pamilya Pilipino Program. Sarao na ang listahan kung may mga trabaho na dahil ang paraborugtak na miyembro pa kan porpis. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Valued shoppers, maximize your savings with our Value Car Day on October 12, 2024 and enjoy up to 65% off on variety of housewares, groceries, and appliances exclusive for all Value Card holders. So this is the chance to score incredible deals on the items you need and love. So don't miss out. Visit us today to get your Value Card and unlock these amazing discounts. Only at Gaisano Capital Iriga, where you can buy more and spend less. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 Council 83 Series of 2024. Prices of goods are very low. Value Card Day Mechanics. 1. Value Card is worth 120 pesos and can be purchased by anyone. 2. Only Value Card holders can avail the selected up to 65% discounted items at the Value Card Center. 3. To avail the discounted items, present your temporary, supplement, or permanent Value Card and your identification card upon payment of your chosen items. 4. Purchase items with a 65% discount from the Value Card Center is only payable in cash and cannot be paid by points earned by your Value Card.
5. Items are categorized from supermarket and department store. 6. Purchase made from the Value Card Center is not entitled to earn additional points. 7. Value Card can only earn points upon purchase of regular items. 8. Promo offered is not valid or applicable with ongoing promos and discounts. 9. The Value Card Center is only open on the following schedule: 9:30 a.m. to 1 p.m. and 3 p.m. to 7:30 p.m. 10. Employees of Gaisano Capital Iriga are disqualified from joining. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 CAMSUR 83 Series of 2024. The best place to shop around. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, sabi hati-hati. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Come join, let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is the place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. Come join, let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is a place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. Gaisano Capital. Gaisano Capital. The best place to shop for all. The best place to shop for all. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Ipinaglaban natin at marami na tayong napagtagumpayang dagdag na benepisyong pangkalusugan mula sa PhilHealth. Pero kulang pa ito. Patuloy natin itong ipaglalaban hanggang maging libre na ang gamot at pagpapagamot para sa lahat. Muli, ito po si Manoy Wilbert Lee. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Ipinaglaban natin... Platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na lang kitang 10 minutos na natatada. Antes po kitang magpaaram. Pinagbabasa ko kayo ng manood sa pag-utang kan lokal na gobyerno kan syudad Punin Irigang worth 650 million pesos. Para subot magkaigwanin City Hospital asin iba pang mga proyektong gigibuhon ang lokal na gobyerno. Ining sinimbagan ni Consyal Gigi Vargas asin man Attorney Sien Berinya Imperial sa
sabi digdi ni Sien Berinya Imperial, hello kon si Gigi. Nag-aspire po kintanang maging matibay na leader kay puwan sa vision para sa pag-uswag kading syudad takin opposed po ika sa the ordinance nadi. Opposed po ba ika sa hospital ag community college para sa mga kapwa mo Irgeños? Pakireplyan po ading comment ko para maisiyan man ka mga kapwa ta Irgeños. Salamat. Ngunyan o yamampuan kasimbagan ni Attorney Shane o ni Consi Gigi Vargas. Attorney Shane, I would like to point out that the policy in your comment, your statement is non sequitur. It does not follow that my opposition to this loan agreement means that I don't support initiatives for a local hospital and community college. Of course nga mi na taga-Iriga gusto kan. Pero buko man sa naan a konsiderasyon to support or not support loan agreement. Firstly, dakel na paagi para magkaagko ospital o community college na diri kay puwa na mangutang a syudad na arog kan kadakulo. Arog ka pag-anap sa investors ag mag-ayat sa suporta galin sa nasyonal. Secondly, this was not even in the agenda for October 8, 2024 regular session. This was a mere inclusion and was approved on the same day. Thirdly, isay amig bayad ka loan na adi and its interest. Bukong ang mga taga-Iriga para sa 15 taon lang gubat kan. Finally, I respect your right to comment sa the post ko as it is equal to my right to voice out my opposition to the ordinance being the representative of the Irgeños as member of the Sangguniang Panlungsod. Maray nagabi kanimo, salamat sa pagmangno ka post ko. I welcome all engagements. Ligdi mag-atid-atid na po ang mga taga-Iriga. Kapit sa bagay na inita, siyempre, mayo man kita digding pinapanigan sa duwa. Bahala na po kamong mag-isip kung isay ang nagsasabi nin katotohanan. Kung ano ang kaaabtan kan bagay na ini. Dapit sa pag-utang kan lokal na gobyerno kan syudad nin Irigang 650 million pesos, imagine. Bako yan basta-basta para sa mga taga-Iriga. Siyempre, ang dakulang kahaputan, ano daw ang mangyayari? Maray kung mapakarhay talaga ang syudad. Pero kung ang iba, mga personal interest na naman, maraya na kita. Nangyari na baka kan nagtalikod na administrasyon. Tagkod ngunyan, yaon ang katuyawan. Kumbaga, sagad sa utang ang syudad kan Iriga tapos mautang na naman. Yan po ang dipisil. Herak man kan mga Irgeño pagpapara pangutang na sa napalan kita tanganing makahamanin proyekto ang lokal na gobyerno. Okay lang po yan basta may nahiling na tul-tul na resulta. Taka ito nagparautang man sa syudad. Kaya nahaman, ay di nga ni actually, nahaman so ICT building sa itong sports complex. Kumbaga, nagpatapos na, nagpahaman. Kaya itong mga kakulangan dyan, ining Ariba administrasyon na. Pero may napo na narakulang proyekto. Anapot, ano ang nangyari kan mga Irgeño? Puminangat man daw sa pagbuhay ninda. Yan ang dakulang kahaputan dyan sa mga nagkaharaman kan nagtalikod na panahon. Kan binabasol langon yan kan mga Irgeño, so nagkaperang mga nagkamal nin kwarta na mga opisyal kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga. Pinanganaan man ngaya an LGU an kwarta kan mga taga-Iriga. O di mag-atid-atid na po kamo. Mag-isip-isip na kamo sa mga nangyayari ngunyan digdi sa syudad kan Iriga.
Baka isipon tang marhay na nagdadangadang na naman ang eleksyon. Kung ano, may pagbabago daw kita sagkod sa mga panahon na ini, digdi po sa satuyang syudad. Ano ang nahiling tang kauswagan? Kung igwaman, digdi po sa iriga. Pero yung dati mambaga ang nangyayari. Yan sa sentro, barlanggado, ang bolos kan trapiko. Tapos itong mga bihikulo dyan, kung sa insay na sa nabaga nagpapark. Kanya-kanyang hanap nin parkingan. Ang merkado publiko, lo mismo, barlanggado man. Dapat mahusay man lamang ang kasentruhan kan sa tuyang syudad. Matapos na naman lamang ang sarong termino ni Mayor Rex Oliva. Hinahanapan po kan mga taga-iriga kung ano ang progreso, kauswagan na pwedeng marisa, makuangon yan kan mga taga-iriga. Isipon tang marhay, masakit kung puro sana kita makikisakay. Digdi sa grabing pamumulitika sa satuyang syudad. Kumbaga, magkasararonan mga Irigenyo. Dahilan po sa politika, baranga ang satuyang kaisipan. Kung talagang sincero ang mga nakatukaw, mag-oposisyon man yan, administrasyon, ay gibuon so tama. So ikakarahay, ikakahusay kan sa tuyang syudad. Bakong magparainisipan, palainlain ang lambang saro. Grabe po, bagaan politika, digdi sa tuyang syudad. Kerakman kan mga Irigenyo na yun nagsasapo nin kasakitan ngunyan. Maray sinda na mga nakatukaw, mag-oposisyon, mag-administrasyon, relax kan buhay. Paano man sa mga taga-Iriga ang hard life, ang kamugtakan, ang pagbuhay. Yan mag-isip-isip na po kita. Madali na naman ang borotohan sa mga sunod na taon. Mga pirang bulan sana, dahil lang yan mahahaloy. Kana makapag-isip na kita, makapili na kita kan talagang konsisay ang nadadapat na maging leader digdi po sa satuyang syudad. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga karonda,